Tëë nyuurɛ wi̱i̱ kɔaŋ kuäärädɛ ni nhial, kä liakɛ jɛ, kä cu bi̱i̱dɛ luaak thiäŋ. Kä wi̱cdɛ ti nyin nhial thi̱n, tɔ̱mɔ kɛ gɔ̱a̱k da̱ŋ bäkɛl, lɔmɔ nhiamdɛ a kum kɛ gɔ̱a̱k da̱ŋ rɛw. Kä bɛ puɔ̱nydɛ kum kɛ rɔw tin kɔ̱ŋ, kä bɛ rɔ bar kɛ rɔw tin kɔ̱kiɛn. Kä cuarkɛ rɔ wekɛ i̱ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn Kuoth Nhial la rui̱ wä, cɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thiäŋ kɛ buaydɛ. Cɛ duun ni thiäŋ ni lath kɛ jɔw nɛɛn ti ciöt, kä cu luaak thia̱a̱ŋ kɛ tol. Kä cua wee riɛk akä kɛ ɣöö cä bath ɛ ram mi jiɛk thokdä, kä cieŋä rɛy nɛɛn ti jiɛk thukiɛn. Kä ŋotdɛ cua Kuäär Kuoth Nhial la rui̱ wä nɛn. Kä cu puɔ̱ny kɛl ben kɛɛl ni nhial kɛ rial maac mi ka̱n kɛ wi̱i̱ yi̱i̱kä kɛ kɛɛm ni maac. Kä cuɛ thokdä thiap kɛ jɛ. Kä cuɛ wee i̱, nɛn ɛmɔ cɛ thokdu nyɔt ɛn täämɛ ca jiɛk ku woc. Kä ca dueer ku päl. Kä cua jɔw kua̱r ni Kuoth liŋ wee i̱, ɛŋa bä kulɛ jakɔ? Ɛŋa min bi wä kɛ kui̱dä mɔ? Kä cuɛ jɛ loc i̱ ɛn ɛn Kuäär jiɛkniɛ, ɛn ɛn Kuäär jiɛkniɛ. Wër jiökni nɛ tɔ̱tɔ̱, liɛŋa a gɔaa, duundɛ ɣöö cɛ bi cop lɔcdun, kä guɛc a gɔaa, duundɛ ɣöö cia bi ŋa̱c. Kɛ ji̱ Galatia, ci kä 5, ba dhual 6. Cɛ wänɛ, kä lar jɛ yɛ, cäŋɛ kɛ Yiëë, i̱ cuarɛ luckun jakä pua̱tkɛ, ɛ tin go̱o̱r puɔ̱nykɛ. Kɛ ɣöö min go̱o̱r puɔ̱nyɛ, guacɛ kɛ min go̱o̱r Yiëë. Kä min go̱o̱r Yiëë, guacɛ kɛ min go̱o̱r puɔ̱nyɛ. Ɣöö ti̱ti̱ gua̱ckɛ kɔrɔ kɛ ɣöö bi kɛn yɛ pëël lät kä mi nhɔk yɛn. Kä mi bo̱o̱th kɛ Yiëë Yiëë, cia te rɛy ŋuɔ̱tni. Täämɛ lät pua̱ny jɔɔckɛ ɛ lɛɛr, ciaŋ muk ti gua̱a̱, nyuɔ̱ɔ̱n, pal kuuth ɛ gueeni, ti̱t, ciaŋ nyier, gak, rual, tiɛɛr, rual ya̱ŋ kuaani, tiɛɛr, amäni lät tin cɛɛt kɛ. Ce̱tkɛ mëë ca yɛ kɔn luäk kä nɛy ti la̱t kɛ ŋuak ti̱ti̱, ɛn ɣöö cikɛ ciaŋ Kuäär Kuɔth bi jek. Kä kuay yiëëkä Kuɔth ɛ jɛn nhök, mal, tɛ̈th lɔaac, liɛp bitdä, ŋɔ̱ny mi lɔr, ciaŋ wutdä pa̱ny, puɔ̱l lɔaac, thilɛ ŋuɔ̱t kɛ kui̱ kä ti ce̱tkɛ kɛn ti̱ti̱. Kä nɛy ti la nɛy Kritho Yecu, ca puɔ̱ny pua̱t jiaath kä nɛy nyin kɛ tin go̱o̱rɛ. Kä mi tëë kɔn kɛ Yiëë, ɛ kɔn bo̱o̱th kɛ bä ɛ Yiëë, kä cuarɛ liak kɔn. Ka thil gak kamnikun kɛnɛ tiɛɛl. Amen. Kuan nɛy tin te lät connection kuakɛ remind. Gɔaa wä ba jɔwdɛ liŋ ɔ gua̱n di̱t kɛ speaker di̱t mɛ. Gɔaa wä banɛ jɔwdɛ liŋ mi te diw yɔ lɛ kɔn ɛ liɛp thiaŋ mɛ. Ala the connection. Ɛn te caŋ rɔ mɛn pal piny. Gua̱ndan dee naŋ ni mɛn ni te tɔt. Go̱o̱r rɔ dee kɔn larɛ. 5 minutes. 5 minutes kɛ reflection dee. Wa ji̱ luakä kapdɛ. Anyur, anyur, anyur. Aku nyur. Mi kɛn ɛn tok ala liɛŋ a lɛɛr ɛ guɔ. Canɛ min pal piny. Mɛn in dee kuän yɔt ɛ wa kɛn kɛ ni cop. Dunan kuɛl kɔn ɛ kɛ ŋa̱t i̱ yɔ, okay. Mɛn in dee kuän yɔt ɛ wa kɛn kɛ cop, ɛ? Mi yɛn a wanɛ mɛ dee yɛn wä report. Mɛn in dee kuän yɔt in dee niɛn kɛ yio̱t ɛn wäri. And then